Раҫҫейри 60 хула тата никама пӑхӑнман патшалӑх йышӗнчи ҫӗршывсенче ҫак канмалли кунсенче пельмень тӑвассипе ӑмӑрту иртрӗ. Флешмоба Шупашкар хули те хутшӑнчӗ. Ҫӗршывра пурӑнакансен шучӗпе пельмень вырӑс халӑх апачӗ. Анчах та экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн пата вӑл финн-угор халӑхӗсенчен ҫитнӗ. Вӗсем ӑна пельнянь тенӗ. Ҫӑкӑр хӑлха тесе куҫать вӑл. Ҫак апата чӑвашсем те килӗштереҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра тутлӑ ҫимӗҫе пӗҫерсе тутанса пӑхас текенсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсен шучӗпе флешмоб тӗллевӗ – ҫынсене ӗҫе явӑҫтарасси, ӑста поварсен вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашасси. Тутлӑ апатпа парка канма килнӗ ҫынсене те сӑйларӗҫ. Вӑл тӳлевсӗрех. Тутӑ хырӑмпа вара ташлама та хавас. Поехали! А теперь ручку вот так. Ҫак акци Раҫҫейри тӗрлӗ хулара иртнӗ. Красноярск тӑрӑхӗнче 4000 яхӑн пельмень тунӑ. Йошкар-Олара 2000 ытла, Шупашкарсем 500 яхӑн пельмень тунӑ.